Kua tuwhera te wharekori whitirau reo Māori tuatahi rawa o Kaitaia. Ko Whitirau tonu te ingoa o te whare i whakatūria ai e tētahi tokorua māmā reo Māori i hiahia kia tū te wharekori nei hei ara whakatangata whenua i te reo Māori ki te rāngai whakaū i te ora. Anei te pūrongo a Harata Brown. Ko te kupu hou mō tēnei whakapakari o te rā ko te pororangi. Ko te reo te mauri o te mana Māori. Ko te kupu Pākehā mō te pororangi ko te nekehanga wobbles. Ā, mauri ora ai tēnei whare nakawhiti hei tauira ki ngā tamariki ake a ēnei māmā ngā kaiwhakaū o Whitirau. Turi runga, high knees, haka māhana, warm up, peke rua, double unders. You know, ko te whakaaro ki te wero i tō taha tinana, ā, ka ora tō taha hinengaro, ka ora hoki tō taha whānau, ā, ka ora hoki tō taha wairua, ā, ka tino taurite tō whare tapawhā. Whakamutua e Deena Hemara tana mahi hei kaiako kia aro nui ki tēnei pakihi hou, arā a Whitirau, CrossFit 100. Me te mea nei kia pakari ai te tū mō aku tamariki, kia kite rātou, oh, mēnā ka taea e Māmā, ka taea hoki ahau te tīmata, te haka haere i tētahi pākihi. Pēnei i te kōrero, ā, kua tawhiti kē tō haere. kia kore ai e haere tonu. Nō reira, kua tino mau ahau ki tērā whakatauki. I tua atu o te whakatupu pā harakeke ko te mahi a Mākenihi, he kaimahi toko i te ora ki Tuhiata i Kaitaia tonu nei. Ko te tino kaupapa mōku kia kuhu ai ki tēnei kaupapa hei tauira pai mō aku tamāhine. I tupu ake au ki Kaitaia, horekau he whare oranga reo Māori. Ko reira kitea ai tātou, me tīmata pea he kaupapa kia whāngai atu i tō tātou puna mātauranga, kia pakari ai te hāpori nei, ka mutu kia tū rangatira ai ngā māmā takitahi, ā, takirua raini. Inā hoki e tupu ana te hiakai o te iwi Māori ki tēnei mea te nakawhiti. He kaupapa i roaka ake i roto i a Deena e mahi nakawhiti ana ki te kaikohekohe. Ā, ko te whāinga matua mō tātou, ā, kia whakaritea he ohu, ā, rangatahi, ā, me te mea nei te hunga e hiahia ana kia haere ki ngā hakataetae nakawhiti, kia pakari ai te reo Māori, kia pakari te tinana, ka mutu kia tū, ā, Māori ake nei i roto i tēnei ao whakapakari tinana. Otirā he kaupapa hei painga mō te whānau me te hapori whānui o Kaitaia nei. Hārata Brown, Te Karere.